Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта 4 тӳлевлӗ парковка ӗҫлет. Ҫӗршыври пысӑк хуласенче ку мелпе тахҫантанпах усӑ кураҫҫӗ. Шупашкарта вара 2017 ҫултанпа. Ҫӗнӗлӗх чылай ыйту ҫуратать. Вӗсене татса парас тӗллевпе хула ертӳлӗхӗ сасӑлав йӗркеленӗ. Хурҫӑ утсене хӑвармалли тӳлевлӗ вырӑнсем чукун ҫул вокзалӗ Росреестрӑн республикӑри управленийӗ ҫумӗнче, ҫавӑн пекех Ленин проспектӗнчи иккӗмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче тата республика тӳремӗнче вырнаҫнӑ. Вӗсенче ятарлӑ терминалсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе автомашинӑсене хӑвармалли лаптӑксенче йӗрке тӑвас тӗллевпе хута янӑ. Шупашкар хулин ҫӗр ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен пурлӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ Олег Александров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗх вӑя кӗнӗренпе чылай улшӑну пулнӑ. Уҫӑ хула порталта сасӑлав йӗркеленӗ хыҫҫӑн хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама май килнӗ. Ҫак опрос хыҫҫӑн эпир пӗрремӗш ик сехет хакне чакартӑмӑр 30 тенкӗрен 10 тенкӗ тарин тата абонементсем кӗртрӗмӗр. Абонемент 110 тенкӗ тӑрать пӗр куна. Уҫӑ хула порталта халь сасӑлӑх пырать. Эпир ҫак ҫӗнӗлӗхсене мӗнле хуларе пурӑнакан ҫынсене мӗнле килӗшеҫҫӗ, килӗшмеҫҫӗ ҫак ҫӗнӗлӗхсене ыйтас тесе ҫав сасӑла ирттеретпӗр. Тата темле ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле мар, кӗртмелли пирки хулара пурӑнакан халӑхран ыйтасшӑн. Шупашкарта машинӑсен шучӗ ӳснӗ май парковка ыйтӑвӗ кунран-кун ҫивӗчленсех пырать. Ҫавна май хула ертӳлӗхӗ тепӗр хут сасӑлав йӗркелеме шутланӑ. Руль умӗнче ларакансем унта халех хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл уйӑх вӗҫлениччен иртет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.